Sa bheola is mahúla tín táirsin é briathair gan istaga, be mé crunneachag tiúr is murach, slican is ganneamhach num fachlum an gósteir, gus drachid a hocail har a chrap stara ran chéir. Sa nachtlur, búli mé ar a bhar gus má bhrúag feipe. Is teach dul luasgag nan duleachan. Strich go héit má chluadach mar bhuaig gan achgar, gus an ric mí an grúnd. Ma chorach an sgúilt ma nácarin líanaí mí má focha le neamniidin, blideach áir ar a rúsgag ó íomhaid ua a chawl. Sa gálig agus chorach a taring loiniu go fáfiada fan texa, a féiniu má smáil hua, cáir datha i tín le gop na glitse. Héid an júlta na faclan nach da gás a bhuacha na grotje, nach da rein sirim rí glin chloinne an tethe chéli. Get na channichiriad, siad da ha gás ag an frís, na clochan bhuagach, op a gréise an tieta, an cruan an íon clia chogréin.